Selamat pagi, selamat pagi. Nah, Barney Galge Ombuds upload video pagi-pagi. Karena cocok deng menu, iyo to eh. Menu smokol. Nasi kuning, itu dia. Nanti Ombuds mo se tunjuk ya pa kamu bagaimana depe cara pembuatan ini lengkap, tidak setengah-setengah. Nah, langsung saja pa depe bahan-bahan yang diperlukan. Bawang putih, kuning, nah, lingkuas, salimbata, daun salam, deng daong lemong. Nah, napa beras Ombuds so cuci ini kong so se tiris. Kapala santang, jang lupa. Nah, langkah pertama, torang mo se blender dulu sana depe kuning ni deng bawang putih. Nah, pake sana minya jo, supaya kar dia mo tagiling bagus dalam. Mar kalu kamu cuma mo tumbu boleh. Nah, nyanda perlu mo taru minya. Nah. Nah, kamu lia, musti se alus skali dia. Pokoknya depe tekstur musti se baitu. Nah, torang se panas dulu sana minya ke. Sadiki jo. Nah, abis itu torang tumis sana ini bawang putih dengan kuning. So se blender alus baitu. Nah, sudah, cuma mo tunggu dia ba mera sadiki, kong kamu langsung se maso jo sana tu kapala santang. Nah, ini ke depe kapala santang ni kamu musti feeling, musti ukur. Karena dia menyesuaikan dengan tu beras bantar. Kalu dia talebe, ya sudah. Jadi bubur kuning dia, bukan nasi kuning. Jadi kamu musti feeling dulu. Ha, habis itu sudah, ha, taru jo sana tu beras. Ha, kalu so taru tu beras, kamu musti goyang-goyang sana pa dia. Ha, sudah. Klar itu, langsung kamu se maso jo sana depe rampa-rampa. Ha, napa tu? Salimbata, lingkuas, daong lemong, deng daong salam. Tu lingkuas ke kamu cuma mo paka jo sana baitu kwa dengan apa, salimbata. Habis itu jang lupa garang. Ini ke penting. Ukur-ukur jo, main feeling. Sudah, kalu sudah, langsung kamu goyang-goyang pa dia. Dia ke mo masa ini amper mirip sama deng tu Ombuds da se tunjung pa kamu lalampa. Supaya dia pe santang nyanda mo pica kwa ini. Musti goyang-goyang, kore-kore terus. Ha, kalu dia so ba meresap bagini, sudah, langsung kamu tutu jo sana pa dia. Ha. Cuma sekitar 10 menit dia. Ha. Kamu mo se apa, pelang jo sana api. Kalu dia so ba apa, kalu dia so ba babiji bagitu, so meresap depe apa kore, tu depe santang, nah, langsung kamu ganti jo sana dengan apa? Dengan kukus-kukus. Nah, ini torang mo PN dia. Lantaran Ombuds pe tampa kukus-kukus ini lobang besar di tenga, jadi Ombuds da pake sana daong pisang. Mar ke kalu kamu di rumah ada apa? Magicom, nyanda perlu mo bikin bagini, langsung mo masa saja Magicom. Pokoknya yang penting depe inti feeling saja tu depe apa, kuah santang itu. Ha, depe kapala santang. Sudah, langsung PN jo pa dia. Ha, ini ke mo PN cuma sekitar 15 menit. Ha, kamu lia, ododo, so kering-kering gaga ini, eh. So pulen mantap ini, eh. Odododo, itu kar dia, eh. Kamu lia sana depe model ini, eh. Da, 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 da. Memang kar mantap. Sudah, kalu so klar itu, langsung se mati jo sana kompor kong Ombuds mo biking sana depe abon cakalang ini. Nah, napa eh? Ombuds da sadia sana kapala santang ke sadiki, napa tu ikiang manta kong Ombuds da kukus. Nah, ini ada pake cakalang, napa ada bawang putih, daong lemong, rica sadiki, salimbata, goraka, dengan bawang merah. Nah, sudah, langsung saja, ha, kase panas jo sana tu apa, tu minya sadiki, kong tumis tu apa, tu bawang merah dulu. Nah, sudah. Kamu cuma mo se mera sana tu bawang merah. Mar inya, tu apa kore, tu ikiang itu kamu musti suir alus-alus. Nah, sudah, abis itu langsung taru jo sana tu rica, bawang putih, dengan goraka Ombuds da tumbu sama-sama itu. Nah, sudah, cuma mo se ba mera sana sadiki pa dia, langsung taru sana salimbata dengan daong lemong. Sudah, sudah, cuma mo itu. Nah, abis itu langsung kamu se maso jo sana tu depe abon itu, eh, tu depe ikiang kamu so suir-suir alus itu. Kayo dia. Nah, kamu se campur jo ke sana. Se campur-campur pa dia. Kalu dia so tacampur gaga, nah, torang so mo se maso depe kapala santang. Nah, odo, jang tarkira. Ada banya burung-burung ini, nah, dari di bawah pohong. Banya burung-burung di muka kamera ini. Sudah, kalu dia so maso tu kapala santang itu, kamu kurang mo se goyang-goyang sana ke pa dia. Nah, ada ke depe teknik tersendiri ini. Nah, sudah, jang lupa garang dengan kaldu jamur. Nah, se campur jo ke dulu sana karu. Nah, sudah. Kalu dia so tacampur gaga, nah, ini Ombuds mo se tunjung pa kamu, eh. Tamba sana minya pa dia. Nah, ini torang mo goreng kase bamera dia. Nah, itu kar depe teknik. Kalu mo biking ini apa, depe abon ini. Nah, Ombuds ke pe cara babiking bagini. Nah, Ha, tutu kar sana supaya dia nyanda mo tapancar-pancar depe minya. Ha, sudah, jang lupa kamu goyang-goyang, pokoknya monitor terus. Ha, kalo dia so apa, langsung se putar-putar jo ke sana, se goyang-goyang bagitu supaya dia nyanda mo talalu angus di bawah. Ha, deng tu api musti kase slow. Ha, napa dia, so jadi. Kamu musti goyang-goyang sampe dia jadi warna bagini. Sudah, ayo, kalo dia so rasa, kamu so rasa pas, ha, langsung se saring jo sana pa dia. Ha, tiriskan pa dia. Ha. Ha, abis itu ke, depe teknik ini torang mo se kaluar samua depe minya. Ha, kamu musti tindis-tindis. Mar ke kalo kamu ada tu alat ja se ba pisa minya, ha, itu ke lebe gaga. Ha. Mar kurang ke tergantung pa kamu, kalo ke kamu suka tu baminya-minya sadiki, kurang ke karu tergantung selera itu. Iyo to? Mar kalo Om Buds suka tu bakering-kering bagini. Dari itu depe nasi kuning so pulen skali karu. Abis itu torang mo bikin depe mihun. Nah, sebenarnya kwa Om Buds nda talalu suka ke kalo biking mihun kong sama deng ini dang tu, cuma pake kecap. Nah, napa depe bahan seadanya, bawang putih dengan batang bawang. Sedap karu mo bikin pa dia sama deng Om Buds da bikin tu konten sayur campur. Nah, pake sana wortel, nah, kentang dengan boncis. Nah, itu tu lebe sedap, cuma abis yang di kulkas. Jadi Om Buds bikin apa adanya. Nah, so klar tumis tu apa kore? Tu bawang putih deng batang bawang itu, langsung kamu se maso jo sana tu apa kore? Tu mihun ini so tono. Ha, sudah. Cuma bagitu dia mo biking sana ini apa tu mihun pake kecap kwa ini, ha. Jang lupa garang dengan kaldu jamur. Ha. Sudah, kalo so maso samua itu, kamu rasa so tacampur gaga, langsung kamu se maso jo sana tu kecap. Ha, ukur jo pa dia. Sudah, kalo so se tacampur gaga baitu, kurang mo tunggu dia bakering sadiki. Kalo so kering, kalo kamu rasa dia so pas, langsung kamu angka jo sana. Nah, itu kar dia. Lanjut. Nah, ini dia mo bikin tu depe paling penting, depe rica. Nah, napa kamu musti sadia, ya? Ada rica, tomat, ada gula merah sadiki, bawang putih deng bawang merah. Kecap tidak lupa. Ha, cuma itu depe bumbu. Yang penting kar depe teknik jangan salah. Ha, kalo Om Buds beking depe rica biking model bagini. Ha, se panas jo sana tu minya, abis itu goreng ke sana dulu tu apa, tu bawang merah ini. Ha, torang mo tumis pa dia. Ha, kalo dia so ba merah sadiki, sudah. Nda usah lama-lama, langsung kamu se maso jo sana tu depe rica ini, so tumbu deng bawang putih. Ah, itu dia. Om Buds le kwa ada se cepat ini dari, odoh, tuhai. Panjang skali depe video, kamu lia jo sana berapa menu ada beking itu. Satu menu nasi kuning mar banya model da beking, depe rences-rences. Ha, tidak lupa langsung se maso jo sana depe tomat ini, mar tu tomat pake satu jo, nda usah talalu banya. Ha, jang lupa ke tu garang deng kaldu jamur. Roro, kamu lia berapa kali Om Buds da pake garang ini deng tu menu-menu tadi, tu depe abon dengan depe nasi kuning. Nah, tidak lupa langsung se maso jo sana tu gula merah. Ini gula merah kamu musti iris alus. Nah, ukur jo, pokoknya takaran saja, main feeling. Nah, jangan lupa ke pake sana kecap manis sadiki. Nah, supaya dia sedap sbantar. Odo, nanti pokoknya kalo kamu mo tes ini, nanti kamu rasa karo Om Buds pe resep ke ini. Nyanda salah ini resep. Nah, depe api ke ini musti kase plang, supaya nyanda mo angus. Nah, kamu lia mo masa dia musti sadiki se kering. Nah, itu dia. Sudah, kalo kamu rasa so bole, so pas, langsung se mati jo sana tu kompor, kong angka jo kar sana pa dia. Nah, napa torang so mo buka sana tu nasi kuning, eh. Om Buds so se panas ulang, kong so mo plating pa dia. Nah, ada ambe sana di tu tampa babulat itu supaya karu mo plating sbantar di piring, gaga mo lia, iyo to. Ah, ayo, kamu lia sana, ododo, banya gitu, Om Buds da ambe itu, he. So se padat ini, napa dia, eh? Odododo, memang karu, eh. Pulen skali, eh. Taru sana abon di atas. Ah. Ada, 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 memang karu. Cocok skali pake smokol ini menu pagi-pagi, eh. Nah, lupa napa depe laksa ini, eh. Abis itu tolor, jang lupa, ha, napa ke tu depe rica. Waduh, memang karu. Super lengkap, ha. Tidak lupa ke ada kerupuk, kerupuk unyil ini. Om Buds pe andalan kok kalo makan nasi kuning musti ada kerupuk unyil. Ha. Nda sedap ke kalo mo bage tu kerupuk udang. Ha. Om Buds lebe suka kerupuk unyil ini kalo pake apa kore, pake makang deng nasi kuning. Kayo sana dia. Ododododo. Mantap skali ni resep ini. Ha. Nanti kamu coba di rumah, yo to? Om Buds so mo menikmati sana. Ha. Tidak lupa karu berdoa dulu sebelum makang. Amin. Ah, kamu lia sana itu, eh. Ododo. Cocok skali mo kalo ada tamu badatang, kamu biking sana ke ini nas kuning. Ada, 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 memang karu. Pulen skali, dapa rasa skali depe bumbu, depe santang, depe salimbata, depe lingkuas da se campur daun lemong, ada memang karu meresap gaga. Ada, ada, ada. Tidak lupa pake sana krupu. Ah, odo, memang karu mantap skali ini. Ah, jang lupa ke tu tolor. Ah, odo. Eco kar dia. Sudah. Kamu lia-lia lu ke sana Om Buds mo menikmati sana ini menu ini, nas kuning. Ah. Ayo, Om. Bagitu sudah. Ah, Om Buds so nda se tunju ke pa kamu depe full Om Buds sudah bamakang. Dari odo, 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 odo. Panjang skali ni video. So lewat dari target. Ah, itu kar dia. Amper 14 menit. Nah, pokoknya bagitu jo. Nanti kamu praktek sana di rumah ini. Pokoknya ke ini resep, depe rica, depe nasi kuning, depe pulen, depe abon, mantap. Makase kamu so bauni, kamu so like, kamu so bagikan Om Buds pe video nasi kuning ini. Nanti torang baku dapa ulang di video-video selanjutnya. God bless.